Ay hindi, tanggalin mo to, yung ano. Laki turuan mga to na sa Dota. Hindi sila makaano eh. Lipat ka sa baba. Ay, ayan na. Pasok lang sa LP ha. Mac, SG Mac, sa taas. Scream, scream. Scream lang. Devo Mic. Dispel mo yung prop. Patay yung prop ha. SG lang, SG lang. SG lang, Mac. Dispel. Status, status. SG lang, Mac. Dispel yung champ, dispel yung champ. Mic, Devo, Mic. Mic, Pats. Status, status. Ay puta, dead ako. Sa talo pa. Sigaw, talo. Script pala boy, script. Wala na silang prop, no? Wala, patay na eh. Ba't may ano pa? May LP.